Para na-address niya. Pwede gihap ini, ma'am, ipatak ha mata. Patak ha mata, mga open wounds, mabilis pag-healing intra. Pero iya talaga, ma'am, pinaka-function intra, ma'am, pag-detox it lawas, paglimpyo. Di ba man nag-iinom kaya synthetic medicine? Amo kasi ito, ma'am, nakakasira it aton kidney. Aton kidney, it aton intestine. So, it intra po, it iya trabaho, paglimpyo, gindi-detox ka, ma'am, it mga toxins, mga residue po kana medisina or kana kinakaon naton. Tapos, nabubuligan niya, ma'am, it aton hormones. Labi kon nagkakaedad na kita para maiwas kita ng mga bukol, mga goiter, bukol ha breast, bukol ha matris. Tapos, iton mga rayuma, kasi inflammation po gihapon aton. Damo po nga nabubulig ni intra, iya pinaka-best po nga bulig talaga ha aton, it pagpakusog it aton immune system. Para diri kita salakitnon kasi kuan niya na, uran sira. Tapos grabe iton mga kuan, mga body pollution. Amo po, ma'am, it intra, pwede uminom, ma'am, it intra, bisan hin-o pwede, bisan burod. Mga di nagkakaanak, pwede mabuligan it intra. Mga baby, mga may edad, 0 to 100 years old po, pwede po. It pag-inom, ma'am, hini, ini lang, may taksanan, jigger. Usa aga, usa gab-i. Waray, ma'am, ini overdose, bisan waray sulod it tiyan, pwede. Amo po ini nga intra. It kaupayan, ma'am, hini kasi ano, makuan talaga it im lawas, ma-energize. Oo, nga makusog it imo immune system. It ikaduha namon nga produkto, ma'am, hi Nutria Plus. Nagpapabata, lalo kang babata, ma'am, para 50 plus na lang, ma'am, it imo look. Ginagamit mo, no? Yes. Nutria. Oo. Nutria Plus. Opo, kasi, ma'am, ini, kanan mga bukol. Hi Ma'am Ethel, waray na tiya operahi niya myoma. Nakakatunaw po hiya. Ma'am, ini nga Nutria Plus, ma'am, it mga sun-od hini, ma'am, mga prutas lang and vegetables. May-ada hini broccoli, may carrots, grape seed. An lason na, ma'am, aanhi na gihap. May prawns, red beet, may vitamin C. An spirulina, ma'am, aanhi na gihap. An selenium. Nga tanan, ma'am, nga mga inflammation hit tawo. Kasi an mga root cause hit sakit, nabubuligan ni Nutria. It mga may edad po, mga rheuma. Iton mga lalaki naman, may mga prostate problem, nabubuligan po hini. May mga goiter, bisan ano po nga mga inflammation. It kaupayan, ma'am, pag nag-iininom ka hini, kay mag-glow imo skin. Kasi, ma'am, it ginbubulig niya, ma'am, pag-regenerate it imo cells sa sakob. Amo po iton kaupayan hit Nutria Plus. Nagpapabata hiya. Nakakatunaw it bukol. Pero kuan, ma'am, talaga hini kung kay ano kita nga kababayin-an, ma'am, nga kailangan mag-Nutria. Prevention ta cancer. Kasi may-ada hiya selenium, ma'am. Nakakabulig talaga para ma-prevent naton, maiwasan naton cancer. It ikatulo namon, ma'am, iini nga Cardiolife para ha heart. Para lagi kang mai-in love. Kay Valentine's na, ma'am. Amo pa naman. Birthday pa ni ma'am. Birthday pa ni ma'am. Birthday pa. Oo, ma'am, para heart po ini hiya. Cardiolife. Hihimo pa pala akong video niya. May-ada, ma'am, ini nga Cardiolife, ma'am, may-ada hiya vitamin K2. Nga nagpapaupay po it daloy it imo dugo, blood flow. Para healthy permi it imo heart, pati it imo brain mabubuligan, ma'am, memory enhancer. Ngan it kaupayan, ma'am, hit Cardiolife, kay may-ada hiya vitamin K2, an calcium po, ma'am, nga nadideposit ha imo ugat, iya gintatanggal, gindidiklag, didto niya ginbubutang ha buto, an calcium. Yes. Kay di mo na kailangan mag-ininom it mga Caltrate, it mga ano, aanhi na po hiya. It iya, ma'am, mga ingredient, puro natural. May-ada hiya cacao para ha heart, may-ada hawthorn, iba-iba po. May-ada B6, B12, aanhi na po gihap. Di ba, ma'am, danay magbanhog kat mga kamot? Waray pa man ako, so far. Umabot na ako sa nga edad, waray man ako na. Maupay, ma'am. Oo, very good. Oo, maingat ka talaga, ma'am. Diri man ito nag-cellphone masyado. Maupay, ikaw pa yan, ma'am, kung iton nga mga nagbabanhod po, ini nga Cardiolife, maupay. Pati ha mga buto, mag-ulod didi. Kasi po, nakakabulig it aton bones. May-ada, kung kulang ka gihap hiton dugo, red blood cells, may-ada po hiya mga folic. Yeah. Sabi, kung di ka na nangaturog, pero permi, may folic po niya, kompleto. B6, B12. Kung may-ada ka po, mga apo nga nagti-take it exam, memory enhancer po an Cardiolife. Amo po it kaupayan niya, cardio, para heart. It last namon, ma'am, ini nga Fiber Life. Amo, ma'am, it maupay ha imo kasi fiber ini hiya. Amo po nakakabulig it may mga, ano, diabetic, may mga high blood. Kasi cholesterol control hiya, blood sugar control. Yes. Kaso nga lang, pag-inom hini, ma'am, dapat waray sulod it tiyan, empty stomach. Waray sulod imo tiyan, amo la pag-inom. Tas iinomon mo, ma'am, nga tubig, duha ka baso nga maligamgam nga tubig. Kasi nagfo-form hiya, ma'am, hin gel ha imo tiyan, ngatanan mga toxins, mga hugaw, cholesterol, ngatanan po nahigagawas ha imo pag-ihi ngan pagdumi. Bisan mga gallstones, ma'am, kaya po hipagawas hi fiber niya. Kasi akon asawa, ma'am, waray operation iya gallstones. Amo la po ini iya fiber niya. So, amo la, ma'am, iton ta amon product, upat lang. Intra, Nutria, Cardio, Fiber Light. So, bisan, ma'am, ini hira gindudurungan pag-inom, diri hira nag-aaraway. Kay may-ada hira synergistic effect. Amo nga better together hira. Together kit. Mas lalo man pinapakusog it imo lawas. Kun tanan, kay kami, ma'am, tanan, katanan po iton iniinom namon. Hini dangpat po, diri kami magkilala, pero nabuligan ko hiyan product. Pwede, Nina, pwede ka mag-testimony kung paano ka po na ano. Oo. Paano ako nabuligan? Intra, opo.